Durung ti tabuhané. Dija ada tabuhan mai. Sing tabuhané. Jelema to magamel no. Ci marung baju barak, orang ci tabuhan. Sing, kéto tabuhané to nyenyit nyir nyenyit cing culanting gedé leser. Amat. Hei, hah? Bungut bléléng kan udah penyah latik. Eh, kéto. Terus sing tabuhan. Mana padané? Tetabuhané. Oh, nah to maksudé. Sorry, selimputan bunguté. Aduh. Eh, banté selimputan baru bener. Eh, kéto. Ci bungut selimputan, bungut akan berjalan lah nih. Aduh. Wih, sorry, sorry. Ya. Ternyata ramé ti penontonnya. Ramé, oh. Ini badan pesta kesenian Bali pasti ramé nah mai. Bener, penontonnya 1263. Apa itu, itu aja? Penyah latik. Aduh, inggih ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Wih. Mula lén. Lén nggih. Yén dini di Bali Selatan, Bali Timur, Bali Tengah agak kisi-kisi bedik. Kisi-kisi maksudnya? Yén di Buleleng lén. Eh, lén. Marang orang Om Swastiastu langsung caploka bunguté. Oh, bunguté caploka. Sing maksudnya, oh, keras-keras gitu. Oh, keras-keras. Artinya serempak lebih bersemangat. Coba biar lebih bersemangat nih. Om Swastiastu. Nah. Inggih. Ada bule. Cén. Tuh. Hello. Hello, mister. Lemu dija to ah. Hello, mister. Melana mau ngomong bahasa Inggris harus sopan. Hello, mister. Where are you from? Bahasa Inggris. Where are you from? Where are you from? Oh, tinggal di sini. Aduh, sorry, sorry. Ada makan bahasa Inggris. Adi caploka bunguté. Tinggal di sini, bungut ci. Itu terkenal dengan daerah Parcisiwata. Bungut ci deh, Pak Kuah ngomong. Apa dah? Wih, ngora Parata Siwata, lu di pariwisata. Apa dah? Parata Siwata. Bungut ciné ben pelih. Mana? Ané bener Rapi Siwata. Rapi Siwata ben pelih to. Apa? Ané bener Rata-sata. Aduh, pebediké ngamak kesuna. Masih selimputan bungut cainé. Mana apa nih bener? Parti wisata. Pariwisata. Oh, pariwisata. Kapan di Bali kan raga harus bisa ngomong bahasa Inggris. Harus bisa ngomong bahasa Inggris. Cara ngomong art center sing dadi ngawag-ngawag. Harus art center. Weh, bungut ci cara jit siap upin. Iya, nah harus lemuh gitu pokok bahasa Inggrisnya. Harus lemuh. Art center. Art. Tawang kayak caranya. Art, art, art. Keledang bunguté keledang. Art center. Bunguté keledang. Eh, nah, ada carane to, tawang kayak carane. Pang lemuh ngomong bahasa Inggris. Oh. Lah, ini kan ada nasi. Ada nasi. Ada nasi di magic jere. Di magic jere. Magic jar. Nah, to, apa? Di magic jere. Oh. Begitu ada nasi di magic jere. Magic jere. Ada nasi di magic jar. Ah, gitu nih. Ada nasi di magic jar. Ah, kan dong. Adi kejengklong bunguté. Ada nasi di magic jar. Di magic jar. Gelekang ini. Gelekang, gelekang. Begitu pisahang nasiné. Pisahang. Oh, nasiné pisahang, magic jere caplok. Nyaba. Makrewangan bungut cainé. Cuman melajah bahasa Inggris bisa nyaplok magic jar. Iya, to banyak palemo nao. Hello, best of five. Hey. Art Center. Ladies and gentlemen, ladies and finest in the finest, in the finest of style. Oh yes. Mundur kan bahasa Inggris ya. Sing karuan cak bahasa Inggris. Salah, uli adané Bangli. Apa tuh? Bang artiné bang. Bang. Li artiné. Baci, ci meremehkan. Eh, gitu. Bang artiné bang. Hah? Li artiné. Eh, ci meremehkan, ci. Ci rojok-rojok gitu ngomong ini, ci. Bungut ciné gitu. Tawang ci artiné Bangli sebenarnya. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Oh. Merah. Merah. Li. Li. Lingkungan. Oh, Bangli itu lingkungan yang merah-merah itu artinya semangat-semangat membangun seni dan budaya. Wih. Patut merdeka. Boleh support, boleh support. Ampura niki nggih, peserta niki ampura nak uli Bangli makejang. Oh. Aku takut uli Buleleng jak didi. Cai terutama ci kena ius-ius angin nak buduh itu. Iya, ada letak nak Bangli buduh-buduh. Iya, men yan saja sing buduh ngudiang sampai rumah sakit jiwa. Mbak. Kan ci ané buduh. Kéngkén di lengah di poloné. Bangli buduh ulian namping rumah sakit jiwa. Ah, tidik, tidik. Ada demen aé manuci né. Gitu. Eh, ci lemo pelih, ci. Adi bisa pelih. Ija ada nak Bangli buduh ulian namping rumah sakit jiwa. Benar, ah, tuh. Sing masuk cacakan tuh. Adi sing masuk. Yang memperbaiki niki nggih, memperbaiki pikiran-pikiran masyarakat niki. Ah. Bang sing kadung Bangli né orang buduh. Benar. Pantes nak Bangli itu konyang seger-seger. Ngipi cai nak Bangli seger lengah. Adi ngipi. Mengéngkén namping rumah sakit jiwa. Namping rumah sakit jiwa itu bukan berarti buduh. Patuh cara mara nak ngidem dah kadéna pules, nak nyongkok dah kadéna meju. Oh, mengéngkén maksudnya itu. Contohnya jadi namping rumah sakit jiwa. Oh. Contoh nih nah. Oh. Gajiné buduh di Buleleng. Eh, kaki nawakin nu seger, ané kangget baong cainé nah. Sing, contoh, Lir, contoh. Oh. Ini kan dengang, Lir. Oh, ceritanané. Mau cerita. Bahasa apa ceritanané? Nah, tuh, Bu. Contoh. Oh. Gajiné buduh di Buleleng. Benar. Dija, Bu? Ke Bangli, karena di Bangli tongos nak buduh. Sing itu maksudnya. Men gitu. Sing itu maksud cai. Men. Ngujang gajiné apa ke Bangli? Karena di Bangli tongos nak buduh. Karena kan gelem buduh nih. Oh. Gelem buduh terpaksa apa ke Bangli? Ah, mubat itu kan. Ke rumah sakit jiwa mubat. Dija dong dong maobat lengah. Adi. Men anggap jani kaciné buduh kan, oh, anggap gelem dong, gelem. Gelem buduh. Oh. Abana ke rumah sakit, rumah sakit kan tongos nak mubat. Benar, tongos nak maobat. Nah, yén to jani nak Bangli né buduh-buduh, nyén ubat dengan nak buduh di Buleleng. Mbah. Sangkal ditu. Oh, berarti kakén cangé buduh. Buduh, kan cai milu buduh. Oh, cang buduh. Oh, énggal-énggalan mubat sik akhirnya. Akhirnya anak seger oger-oger. Wih, gaya di polon. Berarti ci seger. Seger. Oh, cang ané buduh. Karena ci ngubadin, ci ané seger. Cang buduh. Ci seger. Ci seger. Cang buduh. Oh. Ci buduh. Oh. Jeneng ci. Ya kamu banding ang ci bungut ci. Aduh. Menoleh uli bahasa Cina kan. Enggak dong. Lebihan E den. Cara marah orang magic gear, magic gere. Bahasa lebih-lebihan orang estok, estoke, es cerecek sing ada. Adi campati nak mula kéto yén bahasa Indonesia kan nasinya. Oh, nasinya. Magic jar-nya. Oke. Estoknya, kéto lengah sing cara di Bangli. Yén nak Buleleng tuh magending pasti paling beneh. Paling beneh nak paling beneh. Kéngkén contohnya. Coba jani magending. Cingakin adi to i bulan mengkeb di durin ambuné. Nak Buleleng. Nak Buleleng. Coba nak Bangli. Nak Bangli. Oh. Bangli ani kén takonang ciné. Maksudnya? Bangli linggah. Uling Tanggu Kaja ke Tanggu Kelod tak lén bahasané. Bangli Tanggu Kaja. Kintamani. Oh, Kintamani. Coba Kintamani. Magending kéto aja bahasa Kintamani. Coba magending kéto. Hah? Magending kéto. Aduh, adi nang dulu ya bulan ya, Mang. Coba ini nang bulan, Dok. Adi kéto gendingané. Dok, bahasa Kintamani kan kéto. Aduh, raga hidup di gunung, ngarajang kita ngupu apa, nganggo bakul sunah, karatabia, jirada. Oh, berarti liun anak pandé ditu. Ada pandé. Men ngaé jir. Jir. Jir, pur, pur, jir. Ah. Jir itu jair, artinya jair. Oh, mujairé. Oh iya, nak Kintamani. Kintamani. Mah ya Bangli dija, wén. Bangli dija. Delod Kintamani tiga. Tiga. Ah, kayaknya magending itu. Jadi tiga kenyat bahasané. Gitu. Wih, magending. Contohné. Oh. Yang magending gitu. Oh. Gitu. Nah, udah tiga nih. Oh. Kayaknya saya punya tiga nih, nah. Adi sapi no serta lalu bunguté. Betul lah. Oh. Yén nak uli tiga. Tiga magending. Oh. Nah, dong ni jetoé. Tuh ada bulan, mengkeb di nambuné né. Bulan itu mengkeb di nambuné dong. Oh iya, nak tiga. Oh. Mon yén ada bén Bangli tiga. Ada bén. Bangli, Bangli lo tiga Sulan. Sulan. Né serba O né. Engké tuh, magending gitu. Oh, oh. Bih. Tuh, bulané mengkeb di nambuné to gedé. Yén di Sulan. Sulan. Begitu, bén mén ija bén. Ngelodang di Sulan. Oh. Manuk. Manuk. Oh, yén désa Manuk né melentedan, guys. Iya, magending gitu. Ah. Engké tuh. Nang tolé jeto. Te bulané mengkeb di nambuné. Ya, uli Manuk. Manuk. Begitu. Kau di Manuk. Kau di Manuk. Nyuan. Wih, Nyuan. Désa Nyuan. Oh. Oh. Yén di Nyuané bang magending gitu cek gagah. Gagah engké tuh. Wah, nang tolé dong. Ada bulan mengkeb di duren nambuné. Apa ya sak segodida? Oh, artiné yén di Bangli mula melén-melénan. Lah ada bén sé dajan Nyuan. Dija tuh? Kembang Merta. Kembang Merta. Iya, Kembang Merta né cek melentet dan kadi-kadi. Engké tuh. Nih. Oh. Adi cai kedék. Yén nak Kembang Merta apa munyi gitu? Yén nak Kembang Merta. Kalau magending cara Cina Maret. Oh, engké tuh. Eh, gelekang malu sedikit. Kalau besuang jangan kedék. Engké tuh Kembang Merta. Nang tolé jeto. Ui. Ada bulan mengkeb di duren nambuné. Oh. Ya bén cepok sing nengok ya kejago. Aduh, oh, artiné Bangli mula melénan. Melénan ada bahasa pada wajib. Tapi ané cang pikir. Oh. Yén misalné, jadi kan ada pertandingan di Stadion Dipta tuh Gianyar. Oh. Begitu komentatoré uli Kintamani, uli Selat Nyuan, oh, ya uli Kembang Merta, kéngkén ya komentator itu. Komentator sepak bola nih. Wih, zaman Piala Dunia ya nih. Oh, Kintamani, Kembang Merta ya Nyuan. Bergabung nih. Bergabung. Mi ratu anggap punah. Oh. Komentator lagi Kintamani ngomong sama lu nih. Kintamani. Tuh, teh wayang apa bolané, bolané apa nak aja? Ah, dikaja jadi kandang apa nih kelod. Wah, itu tolé jani uli kelod. Né bo jani. I kadék kang abo kaja. Oh. I kaja apa nak kangin? Eh, di kangin apa? Uli kaja tendang kangin ni Wayan nyaga ditu nang tolé ja beli. Oh. Tuh jani bulan, eh bulané, bolané. Oh. Tendang jani kini kedun uli kangin. Pi keras aja tendangan niku. Aduh. Aduh. Orang benyah sepak bolané. Yén di Buleleng sing. Iya. Yén di Buleleng otomatis, Bu. Wih, Wayan ngabo bola, bolané belai banget. Noh, kita kada lagu apa noh? Wih, cicingé tuh. Adi sing kulange bolané. Kulange. Bahasa Buleleng kulange. Ih, bu, kita mana kulange jani jak musuhné. Dot, tidé, tidé, tidé. Aduh, tetapi itulah. Itu yang namanya perbedaan bahasa. Benar, perbedaan bahasa. Tapi jangan perbedaan itu dipakai ukuran. Benar. Marilah kita pakai perbedaan itu menjadi suatu semangat untuk kita membangun Bali yang tercinta. Tercinta.